Halo, berjumpa lagi dengan Mimin Ampera Coding di sini. Pada video kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara download dan instalasi HeyDSQL. HeyDSQL merupakan alternatif dari PHPMyAdmin. Ada juga yang lain itu seperti dbeaver, kemudian SQL-Yolk dan lain sebagainya. Nah, tapi di sini kita akan menginstal si HeyDSQL. Tepatnya di sini saya menginstal pada OS Linux. Jadi berhubung si HeyDSQL-nya itu tidak ada package Debian-nya di Linux, maka kita harus menggunakan Wine. Nah, jadi pastikan Anda sudah menginstal Wine-nya terlebih dahulu ya. Kalau belum, Anda bisa buka di software manager di sistem operasi Anda dengan cara mencari nama aplikasi itu adalah Wine. Jadi kalau kita cari di sini Wine, di sini saya sudah terinstall ya. Nah, ini Wine sudah terinstall. Kalaupun Anda ingin menggunakan Play on Linux juga nggak masalah. Namun di sini saya tidak akan bahas secara instalasi si Play on Linux-nya. Oke, kita buka di Google. Kita download dulu filenya itu HeyDSQL, kemudian kita buka di webnya, pilih downloads atau bisa langsung di bagian download di sini. Nah, ini pilih yang bagian installer 326 atau 64 bit. Ini saya matikan dulu adblocknya karena dia nggak mau kalau misalnya nggak ada adblock yang sedang aktif. Kemudian pilih installernya. Nah, dia download nih. Nah, ini versi yang berapa nih kalau kita lihat. Di sini saya sudah dulu sebenarnya versi 11.005919. Kalau di sini berapa nih? Oh, sama aja. Jadi saya cancelkan saja. Oke, nah ini filenya. Jadi gimana caranya untuk menjalankan file exe ini di OS Linux itu dengan bantuan si Wine tadi. Itu caranya kita buka terminal di sini. Saya masukkan dengan perintah ini saya perbesar sedikit view mana ini settingannya ini edit preference mana fontnya ini. Kalau general nggak ada, harusnya sih bisa nih. Oke, abaikan dulu dah, kita langsung ketik saja ini perintahnya dengan nama sudo wine HeyDSQL. Oke, ini bukan coba kita langsung wine saja. Nah, oke, dia jalan. Ini kalau muncul seperti wine mau install, ini klik saja install. Tunggu saja sampai dianya selesai. Nanti kurang lebih ada 2 kali ataupun 3 kali yang perlu kita download sebelum dia langsung muncul installer si HeyDSQL-nya. Nah, HeyDSQL ini dia ringan untuk dalam mengelola database yang kita gunakan khususnya yaitu MySQL. Jadi kalau di PHPMyAdmin kan itu kita harus buka dulu browser, sedangkan kalau HeyDSQL itu nggak perlu, harus langsung dari aplikasinya. Ini pilih lagi install, kita tunggu saja. Nah, sebenarnya ada satu lagi namanya yang sudah saya sebutkan di awal, yaitu dbeaver. Nah, kalau dibandingkan dengan dbeaver, kurang lebih dbeaver itu lebih banyak fiturnya. Kemudian dia bisa menampilkan langsung relasi antar tabel. Nah, sedangkan kalau si HeyDSQL ini dia ringan tapi nggak bisa menampilkan relasi antar tabel. Oke, coba kita tunggu ini. Dia masih on proses. Oke, kita tunggu saja nih. Nah, ini kita perlu install lagi. Harusnya sih ketika sudah 2 kali dia langsung tampil. Nah, ini udah selesai ya. Kita sudah ditampilkan Windows setupnya. Ini pilih I accept. Jadi kalau misalkan di Windows dia kurang lebih sama, ketika Anda selesai download dia akan buka setup tampilan seperti ini. Jadi tinggal Anda klik next, nextkan lagi saja, next lagi. Nah, ini tinggal ada pilihan kalau untuk tema bisa pakai yang dark ataupun yang default Windows theme-nya. Nah, kalau yang ini bisa diklik untuk ke desktop icon, kita buat icon di desktop, kemudian associate SQL files ini, jadi file SQL itu akan terhubung dengan si
aplikasi HDSQL. Kemudian automatically check ini untuk update, automatically reply ini kalau misalkan ada problem ataupun versi terbaru. Kita pilih next, install, ya proses, tunggu saja, selesai. Nah ini udah tampil ya, di desktop juga udah tampil shortcutnya. Nah ini kalau kita biarkan centang launch HDSQL dan kita finish, maka dia akan langsung membuka aplikasinya. Kita finish, nanti dia akan muncul boxnya seperti ini. Nah di sini pastikan Anda sudah mengaktifkan yang namanya server, entah itu SAM, entah itu Anda menggunakan SAM ataupun install secara manual Apache-nya. Nah ini saya buka dulu di sini, saya tutup, saya buka baru, saya ketikkan di sini untuk runningnya itu sudo opt lam start. Oke, ini udah running semua ya, Apache, MySQL dan ProfTPD-nya. Kemudian saya pilih new di sini. Pilih new di session manager HDSQL, masukkan namanya itu localhost sebagai inisial saja namanya. Kemudian hostname-nya ini kita ganti, kita biarkan saja. Kemudian user itu tetap root, passwordnya kosong. Namun apabila Anda sedikit memodifikasi, ya tinggal Anda memodifikasi saja bagian user ataupun bagian password ataupun hostname-nya. Nanti mungkin akan saya jelaskan kalau bagaimana cara untuk connect ataupun menghubungkan si HDSQL ini langsung ke database server. Itu mungkin akan ada penjelasan khusus mungkin di video-video selanjutnya. Tapi kita bahas dulu yang di lokal. Nah kalau sudah, kita pilih open. Nah nanti dia akan tampil seperti ini kurang lebih ya. Nah ini kalau di Linux dia akan lumayan kecil tulisannya, jadi akan saya ubah dulu. Caranya adalah pilih bagian tools, preference. Kemudian di sini ada yang namanya GUI font. Ini saya ganti menjadi Ubuntu. Fontnya ini saya ganti menjadi 11. Di bagian SQL-nya ini saya ganti juga menjadi Ubuntu. Saya ganti menjadi 11. Oke, kemudian kalau sudah klik OK. User restart. Oke. Ini saya tutup. Kita buka lagi di sini ataupun coba kalau di sini muncul HDSQL. Nah, dia nampil juga. Ini saya pin dulu di sini supaya nggak hilang-hilang. Nah ini sudah terlihat lebih besar kan tulisannya. Pilih open. Nah ini udah lumayan gede nih. Kalaupun nanti kurang besar bagian sini Anda bisa melakukan dengan menekan tombol kontrol dengan scroll yang ada di mouse itu ke atas ataupun ke bawah. Contoh misalkan saya buat database baru di sini, create new atau kecepatan. Saya klik klik kanan di localhost, pilih create new database. Oke, sini nama misalkan percobaan. Saya klik OK ataupun langsung enter. Nah, dia akan tampil seperti ini. Nah, ini merupakan tampilan umum dari si HDSQL-nya. Oke, kalau misalnya ini membuat tabel, klik kanan, create new table. Nah, ini nama tabelnya apa? Misalkan mobil misalkan. Tabel mobil, di kolomnya apa saja ini kita isikan. Misalkan ID mobil. Kemudian di bawahnya lagi nama mobil. Ini kita geserkan sedikit. Kemudian tambah lagi harga mobil. Di bawahnya lagi misalkan jenis mobil. Nah, kalau ingin membuat suatu primary key yaitu di ID mobil, itu Anda bisa klik kanan, create new index, pilih primary. Sudah otomatis terbuat primary key-nya. Kalau misalkan ingin membuat auto increment ataupun menambahkan datanya itu di ID mobil 1 setiap penambahan data baru, itu tinggal pilih di sini, pilih auto increment, di bagian default klik OK. Nah, kalau ingin menyatakan bahwa si nama mobil kemudian harga mobil atau jenis mobil ini itu boleh dikosongkan ketika proses insert ataupun update, itu pilih centang allow null di sini. Nah, karena di sini dia perlu untuk diisi, maka akan saya hilangkan. Oke. Nah, kemudian data type ataupun tipe datanya. Nama mobil ini kita isi sebagai apa? Nah, tinggal pilih saja di sini. Kalau saya sih varchar, harga mobil juga kita isikan integer saja karena dia bersifatnya angka saja. Jenis mobil bisa Anda isikan varchar, char ataupun integer tergantung style coding Anda. Nah, di bagian default ini saya hilangkan dulu tanda kutip ini, no default value. Oke. Nah, kalau sudah itu Anda pilih bagian save. Nah,
Kalau di bagian data ini sudah ada nih. Bagaimana kalau ingin menambahkan secara manual dari CIDSQL? Itu ada tanda icon plus di sini. Insert row into table. Pilih di sini, masukkan nama mobil misalkan apa? Misalkan mobilnya itu ini bukan sponsor ya, Pajero misalkan. Kemudian harga mobil misalkan anggap saja 50 juta, 15 juta, 5 miliar kelebihan nih. 15 juta misalkan. Kemudian jenis mobilnya ini misalkan SUV mungkin. Nah, udah ketika kita klik, nah, ini coba kita lihat. SQL incorrect integer value SUV. Sebentar. Oh, ini salah di tipe data. Ini kita ganti menjadi char saja. Isikan 10. Save. Nah, ini sudah tersimpan ya. Kita tambah lagi misalkan di sini Lamborghini Gallardo misalkan. Harga mobil misalkan 1,5 miliar misalkan. Kurang nih. Masa 15 juta. Jenis mobilnya ini kita isi menjadi sport car. Udah tersimpan nih. Kalau kurang gede ini tinggal tekan kontrol dan mouse wheel yang ada di tengah mouse Anda, otomatis dia akan menjadi lebih besar. Jadi kurang lebih seperti inilah cara download dan instalasi CIDSQL di OS Linux. Nantinya kalau di Windows mungkin akan saya buat video khusus. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.